coffee. Shaki. Design kokborok lo di. Yang thasung sung nahi hong. Mana mo tong solo sai mana. Kobong pho. Tabu no pui dak. Lamsogo hai no hai ani YouTube channel o tei jotono shari kaham. Engke ang tini shari knesimini blog start khai tongo. Engke norongo daily to update rimaya ang. Engke je jora tong puro simi blog khlaiye norongo phunugi mano. Engke tabuk faile jaksung furniture dugano. O furniture dugan engke khumulung degree college thangmani lama ono yang kinaro a jaga ono phalo engke o jaga o dining table tei khat rok manthoguta ke order roi nai mano je nangnai rok engke o khat engke 14,000 fo jibi ni sakani tongmani abo engke 25,000 fo are baba ammo rangle khamano mujiman tongai no ya hade Engke tabuk wasi songbai haino nai tonglayo engke almira fo ke in complete ingya khota engke kat ni belai no naithogna hai ngai tokha hambai naside coffee tabu coffee nanga nai tongo kutung engke ang tabu horni bagai mui songnai chicken tu buja khnai chicken songnai engke alu roke helabui paikha engke yang mixer roke khuljaya kho je moso teri sungrokta jeng engke mosla rok asuk jaya do engke pias risum hasing moso tei som sutei asung no roi songi chawo je chicken rok chakha engke pun bahan rogo simi chajago mosla rok roita gorom jira oborokta engke je chicken rok songi jana engke hai normal khaino songi jawta engke tabu ang box sairi regrana yang horbo mojengei ri rekha engke tabu muino box hawibo paikha tabu kisa horno komkhe klangai thangnai engke ang sotrama khlaina bagui puila ang tamo khai engke tini norok bai share khainai puila ang sui nawo khatao khai je chelani kok sajangnai tongmani abono suyo engke burini kok sajangnai tongmani abono suyuta engke puila ang mo haike no khatao khai sui nawta engke aboni pore ang acting khlaio engke je chelani kok main kok tamo suina nang tam sana nang atita engke burini kok bo tam sana nang atita abono no ang puila susuye mo haike acting khlaio engke norok to saimano ang no chela ang no buri ngo acting go engke acting khainani engke belai no kosto ekdum chela ngani buri ngani waisa bumani acting waisa buslani acting waisa busaini acting belai kheno kosto unguta engke ke haifuno ang no phungna bagi khlaio engke tabo ani mui moni paikha engke tabo horni bagui mai chalai sinai engke norok no jotono no horkaha haino hai jotono no phungkaham engke tabo no bachawi makhang rok sui paidrok engke tabuk ang thangnai kitchen no puila mai mui songnai ti chabo muthungui nangranai Hi guys. engke ang tini norok no sotrama khlaimani abo kisasa acting rok phunugana norok video no puilanchim paithadora nai tongdi cha engke to already no ungpaijak engke ang dut ni sa sinaya do haifano tini engke dut ni cha nangsinai tamoni bagi engke papulu no dut kharana hanai paitu mane abo bonang baliya bara engke dut magana pai na hanai ang no cha muthungui nangsiwana hanai tabuk cha muthungui nakhatai ko engke tabo nangsinai tini engke belai no siari lob haijak ekdom thanda ngui tongkha ekdom thanda nobar hai Tini belai sharing. siari lob engke hor kutung ke hor rok tongna musungudo engke haifano o jaga engke hor tongna naibo jaga rok gri engke ba hor rok ke ma tongya asuke gajang uda engke rirok suka engke bo pura rirok se ranya mang se kisingai mang tongda salbo hamya dujino waisa tinino waisa athe simje sal hamu engke ba daily no pura ri kisi khlai mang ma tong tabuk moi songnai bin kosoi kahai obono no usagango kutokta ma bo thogo te new year fruit chafru bo thogo engke ba obomang chajagoi tongkha engke puile beramano goliri paigeranai
बेरमा जे कलि माने आबुतैनो सिमसे मुइ गुदगरनाय जे तलानि बुसुनो खिबिरनाय के ताबु के मुलाय नो बो चाखै चाना हनै दं माने बालक सुका के दिनिले चासिनाय न हनै चाखै खानानै नाय दं ता के ताबु हेलबै आबै पाइग्रा खा मुलाय न के jango gudok mui no bo box hawi di khata ke mui mon mani pore ke to tam khaijang no norong no bone fulni maijabai kokborok sotra mani bagai acting khlai tongo jefuro somoi mano afro se ang acting khlai udo ge acting khanyani ke to 2 din hairok ani time nawi thango haini bagai ani video phainani kisa late ngai thangota jefuro chelani rule khlaio afro ang okhnai duplicate no ang thubui nao ke okhnai no ke ang flipkart ti order rei nahamani ta ke je chelani rule khaifuro je acting khlaifuro ta ke o duplicate khnai no thubui nao ta wow naithok kasha ha Apulugo sawi mangka kokborok sodrama khlaimani acting rok no ke bobo khnai duplicate thubui je ang husband wife kokborok sodrama khlaima jagani a jagani kaisa dialogue yalukti I love you hnai abuno no bobo khnai thubui yalukti I love you hnai sasauta ke haino tongphru rogo bobo haikino acting khlai tongo tabuk thangnai ang rang tlangai tolao pani puri painani bagai hingke pani puri phalani phajak tolao ta ke haino guguri wi phalo ke yang college bukhangni phaifota ke o jagao nang tabuk thangai painai pani puri ke nokoi bahai jaya tongna bahai diba ke chana musumle no phalma rok nokoi tongkha ke Mesti dia khasung khung nai hong. Mana mu tong solo sai mana. Bor ke. Blanket design kokborok ro di. Ini siang nai hinda. Pai tu bui phai ke tabu pani puri mosodeng te blanket design kokborok phu. Ke bomo hai kobong blanket dog ango pule fro thai khnawi ma mani khata abo sajak nai mani no do ke norongo tabuk ang funoga na khulu bidoga ki kobo kobong pho tabuno puida khnawo kobong rokhnai ke obo hanga kai blanket phui ko blanket bum phari de ka phanlai blanket kobong rokhnai to khe ko pani puri ta kita baju kha kita salah sinai mesti luk lagi mosdeng oke mosdeng ekdom thas suka mane ekdom nachok to khata thas ngai ke butoi tamnan lebu butoi ja tam butoi ja semali abo azuri baba iko hi kobong sa di phiko ko Kobong fobo. Order. Belekeno kothok mosteng yokshi belekeno thoksuka ekdom thokmani sawila kurikha norokno ani bari phunongna hnai tongmani ang phunong jagya mang tini hingke norokno phunogoi risnai iko mulai koto jat kaijak ani bariwo hingke obo kaisa no kotor khudo hingke yango hingke kisa chikon ta o koto jat no kaimani ani mulai hingke baksa kotor baksa chikon haino ko hingke masa ya khudo hingke masanane onek lernai hingke yangke doina sari remase torsini tori bubarok se bari tongsi hingke yang hingke ani mulai yang khaksa dikhe hase hamthali na sindi khaksa hingke koto no kisa ngai dokta buphang hingke obokhe milo kaimani milo ha grak ngai thak ngai thakata tamnani hase hamia ha o jagao atima hingke yangke tomato kaija iko tomato khaya kota bubar kisa roi tongha yangke moso kaimani mosoroko hamoi tongbai khari kisa hingke haibon toya khwa suk kaham khai miski rok kisa rojata
hingke yang lubi aro kaimani ko amubo lubi aro haifano ha belai thak thak kerak aboni bagui hamthaya obo hingke alu kaimani kisale mana nang hanai kaijamani ta alu iko abono achai tongbaikha haifano tolao buti rokda khaka khaya saimani ko hingke taisa balugui ang khurnai bono hingke yang rogo bo sobai rok kairmani jotono ha hamya mang sita ha thak thak kerak kerak ati hai mangta hingke ko o jaga bono jeng tongo hingke tei yango bui bari rok khaimani jagata iko bukhe ani moi masing rok kaijak o moi masing rok no ang tini khagui talangnai kisa hingke yang ke buini bari rok ta ko thalik rok kaijak angko rok kaijak ta hingke ko yang rok bui bari khaimani ta hingke obo hingke to ani bari ta moi masing bufang bo thei thangbai kha to hingke je phangnai phangtang tongmani o jaga no mankha phaisai ko obono no mosodeng chawi nai nogo thangai hingke noroni bagai ang sodrama daktino tubunai hingke ang sodrama khlaino tongo haifano incomplete hingke kisa nasing tongdi hingke norokno paithak jora nai tongma bagai belai belai ke hambai hingke jotono no hor kaham।